Tusun a kong gen nop pen bang hiam cih leh, i nuntakna i hih bangbang a Pasian a i kipiak nading nakpi takin hong zawn nuam ka hih manin ah, hong pai khempeuh pen a hampha hong mu pah hi. Tua ciangin ah pawlkhatte YouTube panin ahi zongin ah, ente zong hih neihna tungtawn in ah Pasian in ah hih mun a kihawm thupha a ding hon khat hong pia ding hi. Amen. Ei, a kiang a omte le, a kal a omte le kingahna kikim sam lo ahi ve maw taw. Mopawi sim tak ciang a zong hong kikhol le kikhol bek hi maw taw. A sa a ne ding pen, a omte hi na, amau a neng na ngah ding uh hi. Ahi zong na hong lungdampih ve vong, a neng ka ci vong a pa khonpi khat hi ding hi. Ina, ka innkuan nong pai thei lo kei mana, hong mu nuam, ka tate hong mu nuamte ka zi, ka puan san siu pen ka zi hi na, a gei a ka tate nih, a sang pen, a neu pen hi na, a gol pen kum 16, a neu pen kum 15 hi na, a gol pen tun, tan 12 tung ta hi na, college ka na ding, university ka na ding na thu ka gen gen lai tak uh hi, thu ngen sak un. Pasian in ah, amah bang pen kum 16 a phak hang a, 13 a phak a kipan a Sunday school sia sem ahi ve. Ina Sunday school, biakinn ni a Sunday school sia sem ahi ve. Mun khat a tu kal sung a sem le, mun khat a mai kal ciang ci dan a Sunday school sia va sem ina. Tua Sunday school sia a sep lo hun sung teng a Kawlte Mangpau hilh. Ina, kei sang kiman lah sak nong ahi ve. Hong, nipi ni a tun nak le kei pen amau i mawtaw hawl dan ka dang tua tun a. Tate zong gol kei tak siangin a kitangval sak lawmlawm hangin a, siamung in a tangval chetchet lai a cih mawk hang a, a kitangval sak hi na. I kumin thu gen mahmah ta hi. Tuni-in ah Pasian thupha tawh hih tangah om khawm mite, ka lungsim sungah Pasian in nakpi takin hong lawng in ah, bangzah dong hong lawng hiam cih leh, midang in ah pen ka ngaihsutna, vantung gam i tun tak ciangin ah Pasian kimu ding nuam mahmah ding, haksatna gentheihna khawng nawn lo ding. Tua khit tak ciangin ah Pasian mite tawh kikhawl khawm in ah nuamsa mahmah ding hiam ci. Tua pen i lawm mahmah le ka ut mahmah thu khat ahi. Ahi zongin ah tu kal sungin ah hih kong om sungin ah sang naupangte tawh ahi zongin, note tawh kong khop tak ciangin ah tua vantung gam i nopna pen hih munah Topa nong ngahsak hi. Topa min thang ngah hi. Tuni-in ah natna satnate tawh hong paite ahi zongin, a kitamzan lungtangte ahi zongin, tuni-in ah i nuntakna sung mahmah, midang bang kei veng aw, hat zo nawn mei kei veng aw a cite mahmah zong Pasian in ah thathak hong guan ding ahi ve. Tuni-in ah Sia Hau in ah a tentan pian ah kei bang masu ka lak leh mai khat val nga nong kai ve. Ama masu sang kei a bang tam zaw ding hiam ci kial ta hi. Tuate bangah Pasian in ah a an piak pen, Elijah a an piak pen, tai ni 40 bang kalsuan zo hi ci. Tuni-in ah Pasian in ah nang hong piak ding an pen, hih a thugenna, i thugenna hi zaw lo in ah Pasian in ah hih tangah na om ngiatna hangin, mailamah kum 40 maw, kum 80 maw, na tai nading pen tai tampi ah hong taisak nading pai hi. Halleluiah. Tuma kum 2000 September kha ni 9 ni a tadensa Budapest, Hungary te i tadensa bang suak hiam cih leh, kum 50 tawntung Russia te i matcip, Communist Russia te i matcip, Andrea Tama a kici, tua pa pen thong pana a tuah ding tak ciangin ah, kum 25 a phak a thong kia in ah, kum 50 thong a kia khit tak ciangin ah, thong pana a tuah ding tak ciangin ah, Seitingia lamte hi zongin, siavuan lamte hi zongin ah dong un ah, Pu aw, bang deih pen na hiam, bang kong hihsak ding uh na hiam, ci-a a dot uh tak ciangin, Andrea Tama in ah bang ngen hiam cih leh, nidang a tua dan a kinget tak ciangin ah, pawlkhat ten bang ci uh hiam cih leh, an lim penpen duh in, kisil nuam in, thong a om sung hoih teng kisil lo ka hih tak ciang, ka zi ka tate tawh kimu nuam ing, ka beh ka phungte tawh kimu nuam ing, ci-in ah. Tua bangin ah a gen hangin, Tua ni-in ah Andrea Thoma in, Andrea Thoma in ah bang gen hiam cih leh, limlang khat hong lak un ci. Kei le kei kimu nuam ing ci. Limlang ah kei le kei kimu nuam ing ci. A limlang a piak uh leh Andrea Thoma pen tua lai, tua ta leh sa bang ci hiam ci. 4 hour ci. Nai tampi tak a limlang ah amah le amah kianin kap, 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 kap hi ci. Bang hang hiam cih leh kum 25 a phak lai-ah Andrea pen kum 50 a cin khit tak, kum 75 a phak tak ciang nidang a melsu nawn mahmah lo in ah, tua kikal sung khempeuh amah kimu ngei mahmah lo. Amah pen nidang in ah mihoih, galkap hoih khat hi in ah. Ahi zongin tua kum 50 a cin khit tak ciang a ken leh amah mah zong kihaih ta in ah kapkap hi ci. Hih talensa ka sim khak ciangin ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tuni in ah tapidaw tampi takte Pasian thu sungah nuamsa in ah i om ngei hangin ah khat veivei ei le ei ki-en lo pahpah kha hi ve. Ei le ei ki-et loh tak ciangah, ka ngei bang nawn kei veng e, kici. Tuni in ah Sia David in ah bang ci, ei pen a nuamsa semsem ding, gualzo semsem ding, Pasian tungah a lawhcing semsem ding. Ahi hangah bang ci mawk hiam cih leh, hih Andrea Thoma dan a i theih loh kal a kum bangzah hiam khat sung dawimangpa hong na guksak ahi ve. Tua hi ciangah den a Sia Mung in a ken laitak bang dawimangpa bang ka kiangah na luzang a cih laitak ken Sia Mung in bang a ci tam maw ka cih leh, ken kiu ding ka cih leh man hong ci lo, hong tusak kik ahi ve. A luzang mahmah tawh kiu nuam pian kei ve dawimangpa bang zong. Hong khemkhem mawk ahi ciang. Hi lo hiam a tawh. Tuni in ah ei dawimangpa in hong khut, hong kilcipna, dawimangpa in ah eite hong khumcipna panin a suakta ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tu sun in ah ei le ei khat vei ki-en kik in. Kei nidang a ka mel mah ka pua lai hiam? A kei le tu in ah ka tapidaw nuntakna ka et tak teh kei ciah thuak pian ta hiam cih ding ta hi. Na kiangah te kiang hi sitset lai te na ci dih uh. Lai Siangtho khawng i sim kei a, thu khawng nget kei a, biakinn khawng a nuamsa lo, la khawng kisak tak ciang nuamsa dah pian, ci pian dan khat ah i om om ne bel. Andrea Thoma i a mul khit pian hi ta hi ve. Limlang kisam ci ei na kici ding hi. Limlang i kisam om diak guai. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah, Jakob i nuntakna tawh khat vei i nuntakna ki-en kik ding hi a. Jakob i nuntakna, Jakob lui, tu sung teng ah ka thangah mahmah sa, i sang ah. Saul kumpipa i nuntakna lui le tua a nuntakna, tua etkak a thu kikum kai ve. Ka et tak ciang bang ken tha ngah lua in ah, kei bang ama sang a pangte i gente khempeuh na suh la kia in ah, man khawng a zaih kia in ah, kem khinkhian kai ve. Nidang ciang a gente hong gen kik ding kai ve. Tun bel gen mawk nek pen amau ko gen teng siapan, zaih kik ei cih ding hun lo pen tak ciang. Jakob pen Lai Siangtho sungah Piancil 32 a neu 28na bang ci hiam cih leh, Jakob pen amah guak bek om a, zingsang khuavak dong mi khat in amah a lai hi. Tua mipa in Jakob a zawh loh ding a theih ciangin amah in a khelkom sung suksak hi. Tua bangin amah tawh a kilaina in Jakob khelguh a kinawi hi. Tua ciangin amah in, khua vak ta ahih ciangin hong khah in, a ci hi. Ahi hangin Jakob in, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi. Amah in, na min bang ahi hiam, a ci hi. Jakob ci, amah in Jakob a ci hi. Tua ciangin amah in, na min Jakob kici nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo hi, a ci hi. Tua ciangin Jakob in amah dong a, na min hong gen in, hong thum ing, a ci hi. Ahi hangin amah in, bang hangin ka min hong dong na hi hiam, a ci hi. Tua lai-ah amah in Jakob thupha a pia hi. Tua lai-ah amah in Jakob thupha a pia hi. Tuni-in ah Pasian in ah hih munah eite thupha hong pia ta hen. Amen. Jakob nuntakna i et tak ciangin, Lai Siangtho lui i et tak ciangin ah, Abraham cih bang thu hong kigen tak ciangin ah, upna i pa ci a hong hi ve. Upna i pa i cih hangin ah khat veivei bang kei bang thu teng Abraham thu hong ka ngaihsut tak ciang a, Abraham pen khat veivei a meihawi mahmah khat na hi e. A zi pen a mel hoih pian sawlsawl lai tak ciang a, kumpite khawng a zi na deih zawh pian lai tak ciang a, lawm hi puai a, sanggamte hi na ci hi he mawk hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa in a zi hoihsa lai tak ciang a, hih pa i zi hi cih kithei mawk peuhmah leh kei hong that ding hi na, ka zi lo hong sut lian ding hi cih, lawmpan hih kumpite gilo lo hi cih thei ciang a, kua a lawm hi, sanggamnu hi, ci, nang pen ka pa ka sungpa ding lian ci ci le sung tampi na pe mawk hi. Lawmpan lungleng kisa bang hiam khat bang kei pai. Tua pian dan khat a om ai ven Abraham pen maw. Ai ang Abraham i nuntakna ka et tak ciangin ah bang mu ka hiam cih leh, Pasian a piak ding tak ciangin ah pen sit deh, sit vet lo ai ve. Abraham hi teng pan paikhia uh a cih tak teh paikhia ziau le lai. Piancil a lian 12na bangah na unau na sanggamte tawh paikhia in ci. A paikhiat tak ciang khawng ah amau gua, amau gua a paisak ka sak leh, sila tampi tak, tua ciangin ah kalauk tampi tak khawng tawh pai hi ve. Tua a kalauk khempeuh i manzah bang pen tu hun tak ciang ah a kituat tak ciang ah Pajero 20 bang lei zo ding ci. En khat veivei maw, paikhia uh cih ciang zui cih ziau khawng pen maw, a pai ding khawng i sak leh amau tua zah tua paikhia na, tua sangah tamzaw a nusia lai uh hi. Ai, ka cih nopna bang hiam cih leh, pai Pasian in a sawl tak ciang a kipiakkhiat ngam ziau. Ei bang peuhmah leh ka Lai Siangtho pa bang cih mawk ding. Mihaupi khat uh hi ve. Ai ang Pasian in a sawl tak ciangin ah tua teng khempeuh nusia in ah zui ngam veve hi ve. Pasian a dingin ah tuni-in ah i kipiakkhiat tak ciangin a hi ngam ding, a sem ngam vetvet ding Topa'n thupha pia ta hen. Na ta hong pia uh leh a cih tak teh, dah mahmah ding ahi ve. A teek a guai khit a amah hi sawnsawn ahi tak ciang a, ai ang Pasian in hong pia in ci tak ciang a, Moriah mual tawh hong pai toto in ah, a tapa in ah, Pa, nidangin Pasian i biak ding tak ciangin ah sing la pua hang a, gannote la pua hang a, a tu-in ah gannote la nei lo bang ci mawk hiam le pa ci. Tua laitak dingin a pa ding mah ka kingaihsut tak ciang bang a, nang ding hi ve tua bawi aw. Thei ahi ve. Ahi hang a pa'n bang ci hiam cih leh, Topa'n hong sik lo ding ahi hiam a tawh. Hong kah toto, hong kah toto in ah, a dawn a tun tak ciang a, Pasian biakna tau khawng hong bawl, hong bawl in ah, tua khit tak ciang a tapa kiang, ka ta aw, Pasian in ah nang tawh biak ding hong ngen ahih manin, tuni-in ah gan i puak loh pen bang hang hiam cih leh, Pasian in nang tawh hong bia in hong ci hi. Abraham i a tapa pen tua laitakin ah kei ngaihsutna ngei bangah kum 4, kum 5, kum 6 khawng pha melmel, kum 10 khawng pha melmel in ah, ei nau, nang tangval mahmah ci, na khut hong lak sin aw le na nung lamah, khat lam hong lak leuleu aw. Nin gak ding maw le, na kitom zo, na kitom sin aw le, kitom zo kei ci. Na khe hong gak ding mate tu na. Hih tung a nau maw le, tangval mahmah nai maw. Hi dek lo. A tapa pen kum 30 val ta hi. A teek hi zaw a, a neih hi lo, hi sawnsawn ahih ciangin Abraham pen teek mahmah ta hi. Ut kei leh pa dekkhia suai ci ci-in ah, a pa pen tawm a heh ziau leh a pa pen a tuk ziau ding hi. Ahi zongin a tapa mahmah in zong, aw, tua bang ahih leh i Topa piak ding a i hihna Topa aw, hong kiphal ing ei, a tapa hong kiphal ahi ve. Topa Jesu zong tuni-in ah nang a dingah hong kiphal ahi ve. Kiphal kei leng vantung mi teng sawl ziau leng na vekpi un ah hong vat ding hi ci-in ah ahi Topa Jesu. Pasian in ah, Abraham in ah a biak, Pasian a biak ding tak ciang a ta in zong kiphal ahi ve. Sia Pau Khai gen ka thangah mahmah khat bang ci hiam cih leh, Abraham in pen Pasian kam, Pasian awng ngai in ah, Abraham aw, na tapa tawh hong bia in a cih takteh, aw, ci-in ah Pasian kammal za hi ci. Bia dinga kithawi lian a that dinga, a ngawng tan lian dinga, that lian dinga kithawi lian laitakin khawl lo a ci zong za hi. Amen. Pasian kammal pen za zelzel ding hi lo in za den ding hi ve. Khawl lo a cih lian nong za kei leh Pasian in ah hiah bangah tuu a koih khit hang a tapa si ding ahi. Tuni-in ah Pasian aw a za den in Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho lui i et tak ciangin ah Joseph bang zong, Jota bang zong, sianthona lamah Jota pen nakpi takin a gen hi. Amah i nuntakna zong zan in ah sangah zong na kikum ung in ah, Jota i nuntakna pen kum 17 a phak tak ciang a ute van ding va pai, tua khit tak ciang a ute na, mi kiang a zuak, tua khit tak ciang thong va kia, tua khit tak ciang madeng mu khong tua thong va kia cih khong, tua khong tua bek gen hi ve. Ahi hang a Jota tangthu bang ka kikum uh tak ciang a bang piang hiam cih leh, Jota kum 6 a phak laitak khong va kikum kha kai ve. Jota kum 6 a phak laitak, kum 5, kum 8 khong a phak laitak. Den tak ciang tua dong gen in a ka mangngilh kei khak leh, a Jota thu gen di lo ja, Jakob cin a Jota thung tak keng. Ahi zongin a Jakob i cih tak ciangin a zuau phuak ci, zuau khempa. Huai, i min khong zong ka zuau khong kici nuam kei te mate. Ka zam kici kei mah, ka zam cih ciang bel nuam a Z A, Z A M zam ai ve mate. Z A U, Z U A U bang hi le pen ka zuau hi ding e. Ka zuau phuak ci khong. Nu thuman lo ci. Numan ciang ka nuam ai ve maw? Numan lo khong ci le. Pu Gilo khong kici le maw taw. Jakob min zong lawmlawm, a phuakte zong khialsa kai ve, zuau phuakpa ci si zen maw taw. A tuhpa, bang hang hiam cih leh amah a u a suah ding lian a, a u tawh amau a peng uh hi mawk ahih tak ciang a, a u hong suah lian leh aman a lawmpa i, bang a khepul man lian a hong suak hi mawk ahih tak ciang a, a tuhpa cih khong a, a min hong phuak uh hi ve. A min khi pen ngaih khol lo. Ahi zongin ah i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih, Jakob pen, Jakob pen Pasian tawh amah guak hun hong lakhopna mu hi ve. Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, Jakob amah guak bek om in ci hi ve. Tuni-in ah nambat khatna ka gen nop hi a, ei guak bek om a Pasian i biak theih ding. Amen. Hih dan a pawlpi bup a nipi nisial a pai a diang ziahziah Pasian i biak pen nang lop lo ahi ve. Tua pen awng ziahziah, diang ziahziah, music khong zong gamlum mahmah tak leh nuam lua ahi ve. Ahi hang tuni a kong hanthawn nop pen bang hiam cih, nang guak om a Pasian tawh na kiho ding hun khat, tua na gel ding hong deihsak ka hi ve. I la bu sungah bang ci hiam cih leh, na tokhom mai-ah tawlkhat sung bek mah, na tokhom mai-ah tawlkhat sung bek mah, thungen in kong khukdin zong lawmta bangin, lawmta bangin lungsim pumkhawm in ah, ka lungawng nuam mahmah ci. Tuni-in ah ute naute, mi tawh tampi tak i biak pen hanciam ding hi hang. Ahi zongin ei guak mahmah in Pasian tawh kihokhawm ding hi ve. Pasian tawh kihokhawmna cih pen, devotion ci-in ah, tua khit tak ciangin ah solitude, Pasian tawh hun la ngiat, tua khit ciang quiet time, dai taka om a Pasian kiangah thungetna. Kei bang ka nuntakna pen buai peuhmah ka hi ve. Kei le kei kitakla peuhmah ka hi ve. Tu sung teng bang la hi la gim, Sia Mu nong pahpah hi ve. U Zang na dam hiam, na gim hiam hong ci pahpah hi ve. Tua khit tak ciang Sia Thang Tang pai ve, Sia na gim hiam hi den ke. Kei bel gim het lo tu teng pen. Tu sung teng bang hang hiam cih leh telephone pai ngiat lo. Malay phone lei lo lai ka ciang a telephone pai lo, inn ah bang pen telephone pai zel hi bang hiam bang hi bang ke. Dai, hi tang a dai mahmah, hotel ah ka zin tawh tu-in ah thu ngen la sasa kei. Pasian tawh holimna. Kawlgam ah ka om sung bang, ka om ciang bang ah khat veivei ka phone khak ngiat kai ve. Ka phone khak in ah, Facebook teng khak, Viber teng khak, WhatsApp, hong kizop theih nading khempeuh khak in ah tua Pasian tawh kizop. Innkuanpihte lup khit tak ciang, lenglate ciah khit tak ciang, Pasian tawh kizop. Khat veivei tua ding hun tangah kei le zong paikhia in ah zum kah laitak a ka zum khak ziau in ah lawmte teng kiang mun khat ah va pai ning in ah a kisap le phone set ning ci ziau in ah mun khat ah pai in ah pa khuan khat ah tu in ah thu ngen ngen kei. Ei thunget dan pen khat veivei bang hiam cih leh, Topa tua kisam ung ei, Topa ka tua kisam a ve aw, Topa cin Lai Siangtho mun bang gen, tua Lai Siangtho mun mah te lian tua zah na, tua zah na, Jeremiah lian tua zah na, tua zah na, na cih mah bangin Topa cin hong zen in ah, Pasian bang pen Lai Siangtho tua khuk ziahziah hi ve. Bat ziahziah hi ve. Ahi hang tua bangah i tut hi ciat tak ciang Pasian kiangah kei bang tapidaw tampi takte i thunget dan ka ngaih tak ciangah zi pai ding van vai hak tawh kibang hi ve. Tu nang zi pai ding na hih leh tuang vai hak, tuang puak sin aw, kaikuang tua zah na, tua bawngsa tua zah, sathau tua zah khak sin aw a ci tawh kibang hi ve. Pasian tawh kiho dan pen. Pasian tawh i kiho tak ciang na tu na kong hanthawn pen bang hiam cih leh, tu hi ciah hi Topa nang bang hong gen nuam na hia ci hi ve. Topa nong gen nop, hong gen o, ken hong ngai ing ei ci. Topa tua teng, tua teng ci samsam lo ding maw. Pai lo ei ve, ei a kam tam ta ding maw. Nupi ta ding a bel pai ei ve, numei ta ding a bel pai, amau kam tam, kam tawm huai ciang a. Ei pasal kam tam ta ding a bel nuam lo saksak peuh mai. Khatvei tua Thai gam a Chiang Mai a kici khua khat ah, kum khat ah nih vei ta bang pai zel kai ve tua mun ah. In, ka pai nak le gamdai ding a pai hi lian in, LC-te i huang khat hi in ah, LC phungzite bekbek om tin tam huai ve. In ah, tua teng ah pai lian ah, tung lian in ah, ka tun tak ciang bang a pen bang mu ka hiam cih leh, bilpi khawng, zulei khawng pen sil tung ta in ah, bilpi tung, bilpite bang pen lei lakah te nopci sak mahmah uh hi. Amau kiang ka pai lian pen phit sa ta lian lian bilpite bang hat mahmah uh hi. Ahi hang ni nih bang tua sungah Topa thu lunggulh in ah, Topa Pasian tawh kiho in ah, Topa bang gen nuam na hia ci a i tut khit tak teh, singphung khat ah va lum hi ci a lel kai ve. Topa bang gen nuam na hia? Tu kum a ding Topa bang semsak nuam na hia? Tua ka tut hi ci a tak teh pas lamdang ka sak mahmah ve. Khatvei bang pen ka khe zek kei tak ciang a, ka et leh bilpi khat in ka khe liak liak le lai. Ka tun tung zan a la ka tun a pen bilpite pen viu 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 a tai kei pen. Tua ni a kipan a pen bilpite na muan in hong ngai zen ahi ve. Hih pa a lungsim tawh ka siang zen uh in ci zen ding ahi ve. Hih pa pen a lungtang pawk tawm ci khat hong kihei thei zen uh ve ci. A bilpite na muan in pen hong thei zen vua. Inn na tun tak ciang na, na innkuanpihte a lungkim tak ciang Topa Pasian tuni in bang gen nuam na hia? Tua Pasian i hong gen ding ngaih zong gim, kigim mahmah hi, hong gen pak lo se ve mah zong maw. Na takpi hi maw, hong cici hi. Tuni na Pasian a ngai thei ding na Topa thupha hong pia ta hen. Tua Jakob pen amah i nuntakna a haksat mahmah laitakin bang ci hiam cih leh, Pasian tawh devotion hong nei ve. Amah guak in ah Pasian tawh hong kiho ahi ve. Midang tampi takte tawh kiho lo ding ka cihna hi peuhmah lo in, ahi hang Pasian tawh ei guak i kiho pen hun i lak ding thupi mahmah hi. Hih devotion pen Francis de Sales a kici, 1567 panin a 1622 a nungta phungzipa khat in bang ci hiam cih leh, Pasian tawh hun la khawm a i om pen Kha Siang i kha i nuntakna dingah cikhum tui tawh kibang hi ci. Spiritual sugar ci. Cikhum tui tawh kha cikhum hi ci zen. Bang hang hiam cih leh, i nuntakna sungah hong khasiasak, i nuntakna sungah Pasian, i lawm i gualte tungah hi zongin, i pawlpi tungah hi zongin, i kumpite tungah hi zongin hong khasiasak, hong a kha theitheina khempeuhte pen tua Pasian tawh i kizopna in hong khumsak hi ci. Tua khit tak ciangin ah mizawngte a dingin zong hih lungkimna khat hi ci. Mihaute a ding zong lungnopna hi a. Tua khit tak ciangin ah bang hih Francis in bang tawh gen zen hiam cih leh, phalbi laitakin ah hih Pasian tawh omkhopna pen phalbi laitakin mei a kisap mah bangin, phalbi laitaka mei tawh kibang a, khualum lai, khualum laitaka guahzu tawh kibang hi, daingo tawh kibang hi ci. Tuni-in ah hih Pasian tawh hun la lopi a i nuntakna a mawk maisak dingin ah Pasian in ah hong phal lo hi ci i theih ding ut hi. Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Jakob nuntakna pen a tamzan nuntakna. Jacob was broken. A tamzan nuntakna. Tua mipa in Jakob a zong